J'ai voulu retenir ce que personne ne garde, le premier éclat du visage, la jeunesse avant qu'elle ne se retourne, avant que le temps n'inscrive son passage. J'ai cru que la beauté était une victoire, une preuve de valeur, un privilège rare. Je regardais les autres vieillir autour de moi, comme si leur destin n'était pas le mien. Alors j'ai fait de mon reflet une religion, j'ai sacrifié la vérité pour l'apparence. Chaque désir est devenu plus important qu'une conscience, chaque plaisir plus précieux qu'une fidélité. Ce n'est pas la laideur qui m'effrayait, mais l'idée de disparaître. Je ne craignais pas les rides, je craignais ce qu'elles annonçaient. Car derrière la beauté se tient le temps, et derrière le temps se tient la mort. Nous pouvons détourner les yeux un instant, mais nous ne pouvons pas changer l'ordre des choses. Le visage s'efface, le corps s'incline, la lumière diminue dans les mêmes yeux. Et celui qui refuse cette vérité passe sa vie à fuir ce qu'il ne peut vaincre. Année après année, j'ai conservé mon image, mais j'ai perdu quelque chose de plus précieux. On peut sauver un visage et perdre une âme. J'ai découvert trop tard que la jeunesse éternelle n'est pas un cadeau, elle devient une prison. Quand tout le reste continue d'avancer, les êtres aimés disparaissent, les saisons changent, le monde poursuit sa route et l'on demeure seul avec son illusion. La beauté ne donne ni sagesse ni bonté, elle n'empêche ni la cruauté ni le vide. Elle attire les regards mais elle ne répond à aucune des grandes questions. Qui sommes-nous lorsque le charme s'efface? Que reste-t-il lorsque personne n'admire plus notre image? Que vaut une existence consacrée à paraître si elle oublie d'apprendre à être? Car derrière la beauté se tient le temps, et derrière le temps se tient la mort. Ils avancent ensemble depuis le premier jour et aucun homme ne leur échappe. La jeunesse est un instant, la conscience est une œuvre, le corps appartient aux années, mais nos choix nous appartiennent encore.